omorigereria ogetembe television network, ntwagotebeti korwa moiso onde korwa rugoro mpaka rero buna twagotebia koreta tore iga iga, omosani omokong'u okorokwa nere Bikundo Ntiri. Hiyo ni eh, nilikuwa nataka Bikundo ni Ntiri, nomanyete swali Bikundo yangu Ntiri? ni moja. Ehe. Bikundo ni jina. Bikundo ne erieta. Hiyo ni ile ya kufunga funga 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 funga. Ukweli. Lakini ukiwa Kisii hiyo ni jina. Ne erieta. Ni kama ma, majina ilikosa wakaona wampandikishe chukua. Bono rituko ria Chukua rero, hiyo. oyo moigwete okobugia obokano obo iga, Ehe. iga akorokwa Bikundo Ntiri, Ehe. korwa chinsemo chia Nyorofi. Nyoro. Eh, nende kwao ni wapi? Osarigete, omwana ore, riochi ore. Nyorofi. Tigekwanire bweka, chinsa echi goika tigekwanire bweka. Ah, Before ongee, Ehe. niko na maswali. Ehe. Mama yake kumbe ni mchawi. Ah? Mama ya Nyebikundo akaenda Amerika. Ukweli. Ah? Akaenda kwa wa, wa, wa Eh, Kisumu. eh, mulikuwa na yeye? Si alisema- si alisema Alikuwa mwenyewe. aringa yukara. Si alisema mwenyewe ya kwamba alienda kufanya nini? Number two, number two. Mara o al, alichukua tile, chu tile ya nini? Tile. Chu, si ya kitanda. Tile, tile. Eh, lakini tikarara boriga Ehe. eh gento nkora bori nkoboria abarigereria mwensi pi Yes. eh nimaete ng'a mwensi pi momaete bikundo otiri amate abwiri na amange naende nabo akonya totebi iga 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 ekiagera ntori gochaka gokwanera ekiagera amatero nayaye Kama bono wewe- Ehe. eh nare goteba iga kara tiga aye kira ya obwate ekerero okobuga mokomogambi Kama. serre sikupemberezi Biblia ya chief. okobuga mogechibo omanyete bagechibire bagotwara ebierere kabira onde oche ere tari kobeka raini nonye na etinga takobeka raini okay mwache origereria ogetembe television network ekiunga kia mwamogosi nao tore iga iga na mark Ah, uweza kuongea china yangu. Eh, Mimi niko- na teba I ma. have my own. Mimi naweza kuchongelea. kabe mwangu Kama unapenda msanii anaitwa Bikundo Ntiri, Ehe. yako hapo uko na any question ama pongezi, namba yetu ya SMS enamba ya sms imeandikwa hapo juu Ehe. 0726 0726 44 44 eh? 0726 Ehe. 044 Ah, ah, 0726 Ehe. 44 Ehe. 7367 Ehe. 0726 44 7367 mapema Mr. Bikundo Ontiri kwanza twachire ase ore mbuya ore ritang'ani Nde mwega fio. Eh? Ore mbuya bono kira bono aye kira bono Mr. Bikundo Ontiri wana atia Natia wana. Eh, eh? Natia wana nde mwega Mokoria fio. kĩ taici Nde- taici? Nde mwega fio. Okay nakoria atiriri Nde buya pio terere. uri na uri na mo- mo- moikari Eh ninde na moikari, ninde na moikari. okay Wakoro kumama na umyori okonyenere tembori. Ah, are you Julius Yes. Esikatikiri. Wakisii muko na shida. Anyway, Bikundo karibu ndani ya Getembe Television live. mapema Ehe, kwa bokre boya. Mbuya mbogete. Ehe. Ebu salimia abarigererete bono iga. Abanto baminto abarigereri ba Getembe TV nabakwanire ng'a bwakire buya ndoche chinsango minyoka chire bono nkoira bore buya. Eh, Bikundo kwa rabu Ah, ah, kusikia ah, matuka ah, mange. ah, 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 Raha ah. tigani mbwate point. Usariki. Kwa machina We kwanza. talk your maneno. Na mimi wacha ni talk my maneno. We Bikundo kwa rabu kile musikia matuka mange sana. Abantu mbakumanyete, abantu ngukoigu bari, lakini bona abantu bari batamaite amarieta Bas, kamiri. bas, of course. Kwakira ya. Of course. Sere muntu narogwetera akaigochi kosoka bosongo. Noyo narogocha igocha bosongo. Ehe. Amarieta ane kamiri nkoruku Ronald Ontiri Onchuru. Onchuru. Bikundo in bracket. Okay. Bikundo ne erio egasi, erio okoriera. Erio esokoro yane. Ehe. Oyo ong'ete bokano. Ronald Ontiri Onchuru. Onchuru. Kwa hiyo jina yako bado. Kuna mwanamuziki mwingine anaitwa Onchuru. Onchuru eh. Muko na yani Ori na omoigwa one. Oyo my sister Stella nkobwati. Nimeota Oria okorokwa Onchusi. Nimeota Onchuru. Nere torogete tata ominto. nimewacha kazi. Toba yabura kwabete. Nimewacha kazi. Karaire na maega gatura. Nimewacha kazi. Turakora egasi kwanza roro chibaari buna bakorigererete. Eh bono Ontiri eh nare gokobori iga. Nyumbani- Tagete ng'a nore nyumbani ni nabanto, wapi? Naende seino neroro. Ere buya orachakere gototebi ng'aki seino ngosinyarari. Yaani seino bwogo bo eh tari bwogo seino. Ya, seiso ere Nyaribari Chache, Kiogoro, Nyaguta sub-location. Nya? Nyaguta. Kiogoro location, Nyaguta sub-location. Abasa abagotera naki eh Maria mwera karusia Yes. agotera. Eh, Nyaiguta abwo ase ekambi gose esinodi gose ekanisa ya SDA yachakerete noo seito. Okay. So Mapema. nyinyi ndio founder ya church. Yes. Is the Anyway, founder ya SDA. Ehe. Eh. Wewe ni mwanamuziki wa Kisii. Yes. Hebu tuambie safari yako ya muziki, ulijipataje ndani ya muziki na before kwa muziki ulikuwa wapi? Esikatikire. Eh, omosiki oyo nayochagete 1994. 1994. First recording nachagete gotera Ulikuwa umetoka Kibera? 1994. Ulikuwa Kibera? 1994 narenge Kibera. narenge matare. Sorry, sorry. Eh, 1994 Ehe. tore na teleti oyo abaire gotonyora Dismas Nyang'au Onsoti. Tore na oyondo obaire gotonyora ore korokwa ensagara ya Kerama. Tore na oyondo obaire gotonyora ore korokwa Komboro. Tore na oyondo ore moyo ntwe kababere tosabaibeti inche na Marichani. Marichani nere ore so, moyo sobere Nyankongo. Mari? Lakini nanya komorora for some 10 years now. Mari? Omarichani. Marichuana ama chani? Omarichani, Omarichani. Ehe. Naye pia ni mwanamuziki. Yeah. Ya Bukano. Tuachagete nere. Kuna santuri ndiye ametoa Ah, ah, tulikuwa tunaimba pamoja. ndani ya eke bara. gusi, eke gusi. Ng'amo tware gotera. So 1994 before kwa muziki ulitoka wapi kuingia kwa muziki? Eh, yani kikware gokora, ugacha gosoka muziki. Anakinete nkaru nkanyora obokano obo ngachaka kwegera kero kinare gokora na esukuru narenge esukuru narenge mpaka 1994 kero tochagete rende gotera na Nyang'au nkaigera obokano kinde omokenche nagaterire bwana kero narenge omosinini nare gotera nagenda mpaka nagotera Limoi Kaparaki State House. Unaimba kwa shule, nyumbani, kwa Esukuru kanisa. Esukuru primary. Primary no nachagirete gotera kindo agasinini So- so, 1994 agachaka bono muziki. So you mean kwa shule ulikuwa na talent ya kuimba na Bukano ulikuwa kwa shule ama ulipatana nje hapa? Obokano enachiete obaba nkaborusia irongo ase osokoro yane. Okay. Nkaborusia irongo nkareta mpaka seito Nyaribari korwa basi nkabareta seito Nyaribari ngachaka kobugia gokora ng'a ebirecha mbuya tari ebirecha Mapepo Chisokoro tu. nchianchete tari sio mapepo. Jini, Ah, chisokoro chio genealogy, genealogy. Genealogy. Yeah, yeah. Ekigwa nkiarenge. Hiyo ni mapepo. Ekegwa nkiarenge okoruka. Hiyo ni mapepo. Sio mapepo. Ekegwa. Kwa kwa nderi. Tokomokani, mokani, mokani, mokani. So automatic Mokani, mokani. Anyway, Bikundo, automatically nimesikia kwamba kwenu muziki ulikuwa umesaliwa ndani. So umesaliwa ndani ya muziki. Exactly. Sio wewe mwanzilishi, kulikuwa na genealogy. Lakini sio endeli. Sio bado ni endeli ya muziki, sio ile mbaya. Oh, sawa sawa. Endeli ya muziki. Ona na ile ngi yandi mbuya. Nabwo na ile ende. Ah, sio ile ya muziki. Tiri bikundo. Yes. Esani mwabugete ne Nyang'au nereri oratubekere iga abwa kei. Mbono, mbono ngocha mbono, Gikundo baba mbono, Nyang'au yegetonto mbono, Nsagara yakera mbono, Komba ominto mbono, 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 mbono. Mbono ngocha mbono, mbono ngocha mbono, Gikundo baba mbono, Nyamote unguru mbono, Mategenyo minto mbono, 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 Ereke kama na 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 misaeli, isani udansi mikisibasi, omwana bikuno, omunyali bali cheke, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, onkorogo, chini kwa chini, chini kwa chini, onkorogo, chini kwa chini, chini kwa chini, emako kiyo, gakiterenze, gakiterenze, oiterenze, chini kwa chini, chini kwa chini, kila mtu chini kwa chini. Abantu b'abasongo banjete gesongo, bakukwana gesongo kere buranti. Abantu b'Anyamira banjete kemira, bakorete mbori erinde barie ng'enta, erinde bateba buna ekina kemira, tingoli, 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 tingoli. Karise dansi, karise dansi, tumma, tumma, watenga, tenga, watenga tuketu, watenga tuchad. So, for the first time. Karatiga ya, karatiga. Mbono, mbono ngocha mbono, makopiyo baba mbono. Ehe. Mbono ngocha mbono. Asinara ampwa. My honestly speaking for leo, kwa leo hivi vile nimesema, kumbe ya Bikundo baba ilikuwa ni wewe. Ni mimi. Bikundo baba mbono. Mbono ngocha mbono. Wacha, wacha, wacha. Nataka uniwekee ngoma Mulimba ikaongea juu ya Luo Nyanza. Eh? Ukweli. Kuna ngoma ya si ndio, si ndio. Kujeri mama mjana kama kanyora magere, kanyora magere, makabrato me, kanduku, kansi, kansoka, kasoka, kasoka. Sorry, sorry, bwana matampati, you are very, very, very so colorful. One day morning I went to school. Okay, no, no problem, no problem, no shida tafadhali, no Eh. bokong'u. Eh, bono bikundo. Eh, eh, kai kai kai. Eh, Wate swali kora mo. Mingi sana, mingi sana. Bikundo, Yes. mulikutanaje Eh. wapi na Nyang'au Mr. ye Shelegi? ketoto esikati kiri. Rituko erimo Eh. omogaka naro ore korwa magembo osirire korwa gwaka korwa aria korwa igare Ubazi. Eh, omonyene satellite hotel Esikati. eye robot sansora nandetete akandika ororo nkobugeria nkobugia obokano hoteli maragoba botambe so one day sauri aro arenge omokatoliki akamina nyabururu omochango orengo na nyang'au akaru sobo Eh, bugeti. iranda agacha nere goentertain tukanyora no tukanyorana na omonto orenge oo nere orichete omochango korwa Kennedy Nyamumbo obwansu omonyene Esikati. Wilspark bono iga Muruche kabisa. bono akaba Kennedy eh, Kennedy Nyamumbo. Nyamumbo. Sibitokobugia obokano akaba interested akateba egento getorake ya ariko anchete gotoroka oeri ya oeri torahire egento getokobeka estudio ngekoba nari tochiete Nairobi tokarekodi tokarekodi ekiage tokarekodi one day morning tokarekodi mbono ngocha ogotera okwo kogasoka buya togachinkuma igo So, Eh, kiage nkoroki oko. kona kinche na inyoire na kinche na inyoire kona kinche na inyoire na kinche na inyoire ko mwaka tamanini ya oh oh ikunde nchare gachanga ya kotebie kamba kung'anya tebie kamba kung'anya we nchare gachanga mwaka tamanini ntagatebi minto mwanya getinge kona kinche na inyoire na kinche na inyoire ko mwaka tamanini ya omoise nchare gachanga ya mukungu akamba kondama antebi ng'a nayoro omochinga ning'e nchara ngoitera abana ning'e nchara ngoitera abana we batiare bagosaba bataka ya nayore bobe otigete abana baye enchara ere abaenie ang'ana amagegare Rrrra! Abakyare babantebia abakyare babantebia ng'a ya bikundo ng'a imokia akagunia Oh! Abakyare babantebia abakyare babantebia ng'a ya nyang'au ng'a imokia akagunia ebuni ng'a irende nkoira ebori ng'a naende mbotuko ya ebuni ng'a irende nkoira Aurere. Yo watera. Lakini kaki mikundo. Eh, paete rodi. Eh, tegetangani kero kingora gwakere saruti eh kabireye. unajua kupiga saluti? Somare boba. Kauka kwanza, kauka, kauka kwanza. No Kauka kwanza. Okay, nimekauka na kusema mikundo aisaruti yu. Asensemo yubukano tatu mintumbi yokobotina. Eh, Bikundo. Eh, what about you? Saruti what? Kati, mimi sina salute. Ah. Kati yako na Nyang'au ya Getonto, nani wa kwanza au mkikutana, nani alikuwa ameshatoa santuli ama nyote mlikuwa mna- akuna si tulikutana tuwanyorane Kuseke kuseke kusitumia. bono magere oyo ngeswahili Kende kega kelia kende. mukani eh na bagere mbachi kiswahili Ene. kuna kunana Bari iri siko gari. konye taratera tunemeranite tugachaka gotera igo pamoja So hiyo ndio Nyamumbu eh, Bwansu amewachukua nyote kwa nyote ni mafala Eh. akaenda kuwatengeneza. Mafara. Si ndio walikuwa Mafara mafala. bakobugi gari baka bakoki. Si walikuwa fala hawajatoa hawajatoa santuli. Okay. Ehe, sasa mumeenda mume, mukaenda kama chama ama kila mtu akaenda kwa pandi yake. Ah, na batu wachiete buna echama Ehe. tukarekodi Bandi moja. eh gotera gugacoka twekokisi kambanane nere ngutumia mpaka bono iga abo tware korukugo So sio sio Bikundo, sio Nyang'au ya Geto. sio nyang'au lakini baadaye Ehe. ntochete gutigana akagenda iranda pi nkaitigara kisi kambanane mpaka bono iga Hebu tuambie ngoma ngapi mlitoa mkiwa pamoja? Kumi Na ni gani na- na gani na gani? 18. 18 Hebu tu- 18. Hebu tukumbuze kati yao. 18 yenye tulimalizia Ehe. mwisho mwisho ndio acha gukwa Ehe. ni ngisare gisare ngakonyora ntutukagamba irinda yoganjanje ngunyome Moisia nkagoka ngatuma-tuma, na inche nanyomire Ebu, ebu omonyagitari. ta- taja taja se- senye muli hiyo se simeenda failo senye eh, taja tu kwa kutaja tu. Ekiage, Ekiage. ndwarie kori baba ominto, baba onde amange, Ehe. Tware kori Amange. baba ominto. Aha. baba onderera kwaa ndwarie kori mama e, aketa gocha inye. Oe ndwari. Mbono ngocha Ndwari kori baba. amange. Nakumbuka miaka ya elfu mbili moja mbili tatu nne hiyo kikundi ya Kisii ka- ilikuwa mmeenda viral sana. Eh, sana sana. Hakuna hakuna event Hakuna. kubwa Kisii mnakosa. Hakuna. Alafu mlikuwa na kikundi ingine katikati. Wale- ndaza- Sagara, mwingine sijui nini. Kongoro, Wale watu Chani. mli- mlitoa wapi by the way hao watu? Ao watu ekero twachagete gotera Aha. nabo ba ba nabarobwo bang'usetu bagacha egere bagacha to- twarora ng'a oyo mbuya agotenga twamoira. Nsagara tware komotumia buna ecommentator ecommentator. Ecomedian. Yare gocomment ne naende bono comedian rero togoteba. Ka- eh. Yare kobeka beka amang'ana gati gati eh eh. Mkiongea yeye ame- Oyo rokogenda Alisa basi. Ensagara ekomanya ng'a enyomba mambi nkoyere yang'anya rero ebinto binga buna ebio. Ere egasi yane ere eyio komboro na ogotenga. Omarichani na echira iga are korapa. Okay. Haya, mukaimba sijui ni eh, chinkororo. Kosongo chinkororo, eh chinkororo. Eh chinkororo, eh chinkororo. Hiyo ilikuwa chinkororo. Mna- Mnaimba chinkororo kufanya kitu gani? Eh, omanyete kare Eh. ekero kia Nyachae Nyandusi arenge moyo, abanto bare gotumiwa aba rero bakorokwa bagacha goonchoka bakarokwa amachuma, chinkororo nachi chiare gotumeka, ekero chinkororo chiarwa oo, rieta eri riaba ribe, tokaonchora tokareta tokabachoka amachuma. Bono abanto mbamaeti amachuma ng'ai arwerete, etwatigete erieta chinkororo, kiagera riabeire ribe abanto bare gotwanga abanto bobe, ekero engaki ya moi. Ekarua ekero twakonya gocha togachenchi tokabaoka amachuma. So ndio maana mkaimba chinkororo Eh. eh, chinkororo Eh, aye. ikaenda chini ikaruka juu. Lakini tari ase obobe, omanyete ase nare ndoche inche mogoika mwang'aina. Nanene mono aye, nonya ng'agu, Yes. ere nang'ainete rende nonya Eh, oraire. eh. Ng'aki egento gekobuga buna erege, ng'aki gekobuga buna erege. Lakini nigo eye tari arege. Ng'aki, ng'aki, ng'aki. Eh, bono Tari arege. Karatigera iga aye. Buna erege, raigwetete erege. Eh, Mr. Mikundo. Eh, Eh, kuna mahali unaweza cheza mpira cheza ah, mimi nachezanga lakini pia nacheza kati yako na na, na nya- Nyang'au nani kwa kupiga hiyo mp- kamba nane alikuwa kipiga alikuwa saidi Ah, ekero twachagete obokano, eh, Ken iga are kobwata obokano igaa, old, ekero nare ngakenge nare konyara goetia iga, na nabugeria obokano igaa. Egasi yane ng'a oyo arenge ogotera, ekero agotera ong'ereria, natera, otera ong'ereria ginkobugia obokano, namoereria ong'ereria, nere ne eplayer orenge ya obokano, but chingaki chinyinge nonye na echishow tware gokora igaa, nonye na ekero gie chi chiholiday, Tokoenda gose Kenyatta day gose Moi day riria kare rende amatuko amange inche kware konyora ngo nkobwata obokano baria ba abakoro baro mba mbainyorete mbamaete egasi yane inche mono na obokano bwarenge na ko na gotera koiraneria goitaberia so kwa kupiga mboga ulikuwa sawa sawa kabisa na Nyang'au kwa kuimba alikuwa sawa kabisa sawa sana eh, Ekiokera mogondo ning'o oragetire Getirokere mogondo mokonde tiokarere ngotira nkwebata nyang'au bwonsoti Mapema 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 Ah, ogote okuna kwogotere nanchitire goteregite alafu ngorokori kondaba tindagotere ndobugi ngorokori ng'aki mama ominto mama ominto mong'aini mama ominto mama ominto Bono abwo inche ngoitaberi mama ominto mama ominto na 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 mama ominto Wewe mama ominto peke yake hiyo ingine ni yake Yes. Straight. Eh, mmekuja kuachana wakati amekufa ama before kifo yake? Ah, tumeachana ni ndio nikarekodi speed governor naroche ng'a iranda ng'are na nyaribari ng'are bono nkarora tiga kera omonto bono naende twabera abanto abanene Yes. kera kera omonto tiga atachere kibia Kila mtu Eh, aseme tu- yake. kwanza, nari chakimo. nari naagete speed governor bono tugatigera nabwo Ehe. eh Eh, nabo ekonyarekana na omong'ina agokagere ng'a ng'ai rende gwachia Eh, bono. Naki kwaberire isiko amatuko gose narenga more esoesi Eh. okay bono esibiti gabana eye nere rikwabugi bono ndoche Ah, ah. nabugi bono espeed governor ntorayebugia yaya okay ngoja tobeke rore kidogo Speed Governor. So nyimbo yako ya kwanza ndio Speed Governor. yes Ku- ku- ekero togotigana na nyang'au bono Hiyo ndio sasa bandi ya, ya ukaita Biku. Eh, bikundo baba Hiyo ni bandi ya Biku ndio sasa. eh, anda bikundo kisi kamba nane bikundo baba Ehe. eh, Na yule akaenda Iranda. iranda iranda Itoka iranda Iranda. Eh. Eh, a- Wakati mumeachana, hizi ngoma zilibaki za nani mkiwa pamoja? Riria kare tari bono iga, riria kare omanyete tari bono iga. Nekombagiti. Riria ne chikombagiti nini, nomborie ebinto ebi bono tingokoma tingogotebia ase bire. Arabu Bono tokonya gofuatilia komanya ase bire ekero tobichoka enchera yachire ya digital. Etakeire. Eh, lakini nkiarenge ng'a eke nekianyarebe eke nekiang'o. Nimbwate riswali ntaete nkoborie. Igo okweroka bikundo obaba. Yes. Naende mara naigwe naende ng'a bikundo ontiri. Yes. Ogotera nkore gwasokigwa ango igo okuya sana korokwo. Bono inche ngachia koigwa bikundo ontiri nkarengereria bikundo ontiri oyo ning'o oyo okare. Ekiagera etobaete bikundo obaba. Bono totibe totiseremtienteri ngo Yeah. totisibirenteri totisibire totisibirenseri. Uncle, wacha nikupea Sare. ushauri ya bure. Si Sare. chukua watoto kama hukusoma. Okay, Watoto bwana- jaribu wasome wasikute kama kama wakawa Okay, kama wewe. fafanua gati ya bikundo ontiri na bikundo obaba ning'o? Ontiri bikundo erichete ekero ekero ogotera nkoigwa ore motiririko bwa amang'ana ng'a nkorwa eri ng'ai nkogenda ebio abana mosiki abange siku hizi batari gokora. So ekero okorigia ng'a amang'ana ki arasoane ekere ntere fluently Repeat. eh, nkanyora ng'a ontiri bikundo Ehe, biasoire ehe. nkanyora ng'a bikundo obaba ndikoba ontiri na erieta riane Ronald Ontiri Onchuru Bikundo obaba Ehe. in bracket Okay. bono eh, Ontiri Bikundo ekero riasoa Ontiri Bikundo ekagera rika rikamanyekana Ehe. Eh, igo Ontiri nere oyo Bikundo nere oyo obaba nere oyo Onde narubwate iswali rinde abwo komobori. Watu wako wengi hapa. Cheka cheki bwango bwango. Kapo mwango. Eh, anasema Ami Mecha kutoka Busiango Kira- Kiro- Kir- Kirungita Kirungeta. kwani onkorogo na omogere amaiga amange achiere Bernard Oruoba Evans Motari Okanyi Simba ya Kirungeta ako ndani huko. Hello, ni Dominic eh, kutoka Marani niko ndani ya Etuon Fred Express. Salimia Bikundo Obaba Mapema. kama kuna ngoma yake mimi ko- kong'ancheti baba gotire Baba ogotire. eh, baba Ogotire, tari gotire, ogotire. Alex Ndemo na Damakrin Kirubo kutoka Uruaki, tuko ndani Getembe, so iko chuu e, picha zenu ziko sambamba kabisa Mapema. e, si, ehe, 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 watashughulikia hiyo e, Ongorogo weka kuku kapanda baisikeli Kupanda baisikeli, panda kapara izoni. anaitwa nani hapa? Anaitwa eh, Atandi eh, Atandi from Manis Landlord Keroka huko eh, hapa kwingine wanasema nini hapa? Huyu anasema aje hapa, Christine Christine Kisii, nadai hiyo wimbo ya a, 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 Speedy Gavana Ayokwenda YouTube. Ehe, Abarogi jenda ritaya ni Echate Junior kutoka Ruora Box Zero. Muto sana tuko ndani Dennis Mayaka watching live. Straight. Eh, Bikundo. Tumeongea safari yako vile umeanza, mumekutana na nani? Na Nyang'au mpaka umefika mumewachana. Eh, sasa umekuja umeweka kip- Bikundo baba ndio band. Yes. Nani hao walikuwa kando yako ama bandi yako yote? Mlikuwa na nani hapo? Eh, bikundo baba nche nanya gotwara monto onde One man army. mani soro like this nche nobokano tweka babere Are you serious? all through kila Wewe wakati rafiki yako Aja ni- nobokano mweka babere. obokano tweka babere Iye kazi ni yao nobokano. Kazi ni yao. so bandi yako Bikundo baba Bokano. Eh, Eh, sasa na- nataka nishikilie mimi. Shika hii. Eh, karate. Ni- Kuna swali nataka niulize Kindi kubwa. kobwata Niko na swali kindi swali kobwata kubwa. kintu kia abanto baruche bikundo Bikundo. bikundo nare gocha iga eh kwarabugirie omosiki oyo amatuko engaki eye chicompact enchera nere mware kooni chicompact echi kiagera mware korosia emosiki mwabe mooni enchera nere eri mware koonia mwabere keretio na amasasi obangete star compact nobegete okobugeria omonto echiro na bono iga ndiere buya eh, riria mbuya yarenge Ah? nonya yarenge analog rende buna mogoteba egesongo Aha. riria mbuya yarenge kere kore konyora chibesa chiao direct rero chibu- Kasika. rero egento ng'a digital chibroka noo chire gati oyo gokobekera o- o- youtube enyene nkobutorere chiaye aria nkware kobutoru Eh, eh. Naye compact ne emia ne emia Nayo- nayo- Onye CD mia mbili mia mbili live live gabu gabu nkoigunde bagoteba naki ng'a bono iga okoenda nyorobi kwabugia esani uno ogoika nkegotang'anere to ya yasogete kare kwanza mbora amasoesi ere kirasi Eh, Bikundo. Kuna watu wanasema wanamuziki, wengine wakilala ndio Mungu sijui ni Mungu ama roho inakuja ndani yake anaota. Ama sauti inakuja usiku kama amelala. Wengine akitembea sauti inakuja. Wengine wanaangalia kitu wanatunga wimbo. Wengine wana wanarekodi ile maneno inaendelea. Eh, abande libale babu Eh. akwesibi nepiti Eh, eh, sasa wewe ngoma zako una, una, unadunga Maki unatu, unatunga ukinyora. unazipataje sasa Sie wewe? tunadunga. Unadunga aje? Unatunga aje? Number one, ndore egento ngetere, ndore egento iga, kebe ekiya gose ekebe, ere kabere, ngetere ase obuya gose obobe keri narora. Ile umeona. Eh, Aha. number two, nabo nkorota botuko mboke buna tua, na korika ogotera buna kware gotera ime yane. So wewe pia unaotanga. Eh, Aha. eh, number three, amatera amange, na ekerongo travel. On your way. Kero nde endege ime, Eh. nkoenda ng'umbu, Unapanda ndege wewe? buna ogotera koria kwa abarogi. Anapanda ndege. Weta. Na hii manguo zako vile umevalia hivi machora chora. Umewahi kupanda ndege vikundo? Lakini Wewe sana. Wewe wewe upande kiba kichwi. Eh, Haya, wewe before sana. tuende tutakuja kuchua mbele nilo ulipanda nini wapi? Kuna ngoma Episode two. kuna ngoma ine. Hii ya tile. Unajua? Makobiara. Mhm, nina biara choni. Eh, Kimoni. Kimoni ya wapi? Kimoni, Ya kia town. town. Eh, Na Barogi. eh, Tuanza na Barogi. Hiyo ngoma ya ndio imeenda failo ya kwamba eti yule mama alikuwa ametoka Sikimu hapa tu. Si ni hapa tu Kisikimu. Ya hapa juu. Ni hapa tu Kisikimu. Eh, Isalili story. Na alikuwa wacha kwanza na alikuwa amebarikiwa na sitting allowance na Brookside alikuwa amesaidia amebarikiwa ukweli kulingana na hiyo nini. Alafu akaenda Amerika kusalimia kijana yake. Kufika huko ile roho ya Kisii ikamfuata huko. Roho ya Kisii ikamwambia muka fanya somersault. Ilikuwa ni ukweli ama leo turuka moyo. ori na omogano bwa obo bwa obomaene. Na omogano bwa obomaene. Naroche na amaiso ane. Hebu hebu tuambie sasa vile ilikuwa. Eh. Leo tuko hapa na wewe. bwana. Inche nachiete America, Ehe. Minnesota ase akorokwa Chamberlain. So, ulikuwa huko? Eh, Ehe. Chamberlain inse amaate aya. Abwo Minnesota. Eh, gokwarure Minnesota. Eh, nkaegwa omogano. Ng'a noroche nyomba eria eh, Nyerere. noche omong'ina oria osoka korwa ime Ehe. omong'ina oria iga achete iga iga gokwania momura oye, agachaka egasi, momura oye agachia korora akarora na obosoku, akang'anya akaenda Texas, agatigera omong'ina iga. Omong'ina iga nabo agendete konya gokora samsoni chiaye abasongo bamwanchire mono, ochire Cairo, abasongo bamwanchire no, abasongo nabo bagotimokera maragoba kobarure egasi, Acha korigereria. omanyete aria ntobwate ebinto bikorokwa ng'a children park. Ase abana baro ase arosirie iga are nonye 50 by 50, arosirie ase abana bagocha bachiesera chiweekend. Bono egatinkarwa akaya sana, konyora emete eye emebunduki nonya esimekire. Bono iga abwo nabo agocha okora samson chiaye, abasongo rende nabarobwo bacha bamokoresia ebisaisi bia Kenya iga Gusii rogoro. Bamokoresi. Eh. Barabwo mbaoboeti ng'a nomarogi. Mbamanyete ebinto ebio oborogi mboro mbamanyete obochafu. Obe. barabwo So wanajua ni madhe najua tisi. Eh, ni tisi, ni tisi. Sasa hizo mwingine ale. Wanajua ni tisi. Na alikuwa amebarikiwa, umesema alikuwa amebarikiwa. Eh, sana amefarikiwa mzuri. Ka minyokira Chaki waka wa Kenya si ejo. Ehe. Kuruma yanga pu. Ehe. Abasongo nabo baminyoka baga ke ke saisi ekejia. Ekegeni. Finally huyu madhe nimewacha nimewacha mkubwa yangu. Mwaki barabo eh mimi ni mkubwa Eh, yako. mkubwa yangu Mwaki nimewacha. abaro mwaki aba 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 abasongo baro batari ko bamansu. Gose babe none meuko. Koranga lende ke kandari akangari ko koroga basongo. Okay. Ima bituma yako. Lakini karata tindakura mang'ana nare gotwara. Eh bono oroche omosongo akiatari omong'aini akarosia eting'ating'i yarusia omonto korwa yamoira aria yamorusia korwa yamoira aria omwabirika agatisi kabe enyang'au bono rinde takoyerete stage ribaka kang'ata okonya koreta obosoku iga aria kang'abana ng'ake gocharoka sahi kang'atwarire omanyete breakfast in Mombasa. Eh, sure. Straight. Eh, Vikundo. Yes. Sasa alipo katika hiyo hali yake finally alimali, wasungu walikuja wakachua hii ni maneno ya Wakisii ama hawakujua walijua ni tisi. Na yeye mwenyewe alijua anafuatwa na wasungu. Ekero namoroche buna twateba ng'a amatera ande okorosia kulingana nki kwarora, nari narosetie ogotera. Inche nkakora egasi yane, nkairana gocha. Bono iga timanyeti ng'a emeremo eye ekagendererete but I think buna nkorengereria, iko sawa. Kiare na egesaisi ekiya, tiga tiga bakorie egesaisi. Igo bono nko mwaka nabo arenge. Ekero baye barosire, ekero bono nabarabwo barosire, tipping, tip, egento keria abasongo bakong'a ng'a tip, aga tip, omong'ina aye Tap, gaki, tap, tap, omong'ina tap, aye gwakereti gwakorire gose ise eki, Tap, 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 omong'ina tap. tamenyereti buya akonya goakana erent. Straight bono momura oyo noyo otamete omong'ina tari. Omong'ina are buya. Straight mapema. So huko ni kazi. Eyio egasi. So eh, Omwanchi bw'omorigereria ogetembe television network nigo tore na bikundo baba bikundo ntiri Ehe. nere iga iga Ehe. nere oyo tokonya gotumbuisa amo nere ase mhm etwana express. Nilipata kazi mimi Eh? hata kama Trump anasafirisha watu huko kama kule wa Kisii mnakimbia usiku eh, kuna kazi Amerika unakimbia tu unapewa tip tap tap tap, si amesema si amesema Baba, hapa. unataka Tip, tip, kubaira. si ndio? Kama hiyo kazi ni mzuri huko, hapa Kenya ndio mbaya. Hiyo Endagera kazi bakori nobae. huko ni tip, tip. Endagera bakori nobae tip Si- kara tip. mang'ana tip tip Eh. endagera bakori nobae. Aye bono goikoro naye omaete egento keria gekobwata ekiagera ere Africa. Nini? Sasa kama a, Amerika kuenda usiku ni dakika ngapi? Anakuja anachukua naenda nayo. Dakika mbili ukitoka ti Amerika ti Anyway, eh, Bikundo. Kuna ngoma nyingine inasema eh, Kimoni. Hebu na tuambie historia yake. Ekemoni ne echitabi chia abasubati buna bagocha baonchoka. Egento nkere nkoraigwa aba aba abamura abataranyoma bagoteba, ng'a nkoenda bogirango maati Mbali. mbali aria ase abanto bare abariri batara risaso ritarakora ki Kienyeji. Kienyeji. bono na inche nkagenda oo ng'atiga ndete oria nere omoriri orache kombiokera. Mapema. Hallelujah. Kumbe iga ase kwamoreta Agachenjetie etaoni akarokwa omogirango. ngocha goaka butia are buna egesongo. A- a- Alikuja kama akiwa akiwa sawa. Agacha gochenjia. Nabo gacha kare akariri Ehe. ngaika iga chirandi Ehe. nkanyora ebimoni binde Ehe. biarabeire bia biachanukire Ehe. Mati nabwo gwaka embebe Eh, omotwe. bikagachanwa o- embebe egokorerwa egosori iga. Aha. Eh, teri koriegwa teri goitwa egokorerwa egosori iga. Egosori style. Eh, bono ekemoni egeika na kerokio gekaba ekemoni gie gie etown rende eh, igo kwaye kwaigure Yes. Oigweti? Gwatire. Gekachoka gekaba egie etown. So ni ukweli. Nobomaene. Eh, ng'o tori nere Every abato story. torachi koenda Pole ebreak. pole, wacha break. Hii ya tile. Tuambie nayo ilikuwaje? Mako biara, ng'ina biara choni. Okwo nakwo ogotera nyanchete ase obogima bwane. Naye bwanchete intwe torakwanche. Eh, inche. Eh, yani nere Inche. Ekiagera ng'anchete ogotera okwo, namenyete aria chogo, Ehe. eh, omongwana nare twamenyete nere okorokwa Choni. Sobere, sobere Nyatieko. Aha. Choni sobere Nyatieko. Eke- omo- ta- ta- takumeti goteba story eye. Yes. Eh, nomoaki echibicha are, ecameraman are. So twamenyete rende igaa nere kamenyete aa. So eri ne estory ya ekebaene. It is a real story. Buna biara buna achete maambi, Ehe. buna nkoigwa eriogi, buna nkominyoka gocha, nyore ba abaiseke bamogotiringerete nse, buna biara are bore bairete amagoro igoro. Jesus Estory Christ, ya obomaene. Eri ne estory ya obomaene. Naroche na amaiso ane, chiarenge saa mbili na nusu chia maambia. Ah? Eba. Saa mbili na nusu omong'ina oyo ere nchiachete gokora Chia saa mbili maambia. na nusu. Egacha mapema rende abagwa aywo So mokoya. ngoma tuseme ngoma zote za viku, 90% ya ngoma za vikundo is a real. Rio, rio, rio. Before tuende kwa break. Hebu niweke barogi. Abarogi. Na retire. Aiye, eh, baba, abarogi na retire, eh, baba. Aiye, eh, baba. Omong'ina oyo momorogi. Omong'ina oyo momorogi. Era kare namase ng'umbu. Era kare namase ng'umbu. Gochi gokwanya momura oye. Gochi gokwanya momura oye. Omong'ina agaika ng'umbu. Eni mwense momene sota. Enderia ekamomoka. Ekamotebia agende gotuma. Ekaibona gochi gotuma. Bona ende ekaira Amerikare. Bona ende ekaira Amerikare. Bona ende ekaira Amerikare. Yaye. Onkorogo gwaitaberi bwango. Abarogi onkorogo gwaitaberi bwango. Ero narore tansi engeni Peter nakorora. Ehe. Noroche. Sabusa eria eh, ehe, sabusa eriogo maneko omwana mapema, yaani buna okobeka okoboko iga tuga, sabusa eriogo At your iga. own information, Straight. huyu anaongea ni mwendee akiongea mambo yake, hatuna uhusiano nayo kabisa na Yakwa mambo yake. ndikwe yangoro kumwendesta ya makopi tosikane ya Ehe. tokore iga tosikane Mr. Boku, Bikundo, Yes. kuna ngoma zimecheza hapo kama ya eh, Butaka. Eh. Chizi umeweka Butaka eti mkalala njaa mkakula shida gani? Hebu tuambie hiyo nayo ilitoka wapi? Eh, obotaka obo Ehe. ekero nachiete ng'umbu ritang'ani ense ekoroku France Aha. Ah, nkarengereri esauri bono nasoire gosoka isiko naende nasoire konyora chibesa nkateba bono ngwakera obotaka okwaeri nokobotereri na kobwebereri na kobogikeri na kobotebi goodbye Bye bye. Eh, gogotera kwekorekoderi ense ekoroku ng'a France Hiyo ngoma sio ya Kenya. sio ya Kenya Wapiga piano wa- eh, ni wa wa Faransa kila mtu ni wazungu Wewe no ebagogotebi tera Ehe. kwatera Wakutafuta- wakutafuta wenyewe. ni wanamuziki bado Ni ukweli mlipitia hiyo maneno. hiyo yote tulipitia yonsi ntwanyaetere tobotaka obotaka obotaka tware konywa mache boronge twarara lakini rere tokoria omogati wakire siagi pandi ne chamu tari echamu yechirori Ehe. echamu nero endagere gwaku echabu omogati eh bono iga iga ng'umbu erinde bono toraratiga ya mang'ana ya echabu eye gotokarire bara eh aiga ng'umbu eri bono nkomote nkobatebia ore naki eh, obotaka negete kebe obotaka boragere ching'eite bono iga aria omosongo iga akomanyera ng'a iga otebire iga aetiti. Utachiua. mosongo tatageti otere eruga ya yabo iga atagete oche noyo instrument batanya korora buna obokano nama nogotera egento batagete koigwa nogotera epiti ng'aki kwa Ogotara ni- sita african ebatagete african Ehe. african egento Wao wataka ki- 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 Eh, hiyo ingine hawataki kujua Mr. Bikundo, nani alikufanyia connection ya kwenda ng'ambo ya kwanza? mbia mono sana Na ulipataje hiyo? waborire swali rigiya Yes. 2006 etwachiete Kisumu gosindana Kenya engima 2002 embassy ya France before election. eh, embassy ya France ekeoba eh, go, go select eh, African artists eh, Kenya bagende chinse chia ng'umbu gosoka rende culture yaito Ah, ah, Umesema? eh, ah, France. France embassy ya France Eh. Kenya ekatorangeri Kisumu gosindana Nyanza engima eh. bagateba oyo gotang'ana akoirwa Nairobi naende basindane Na national. sasa. national tugasindana Kisumu ngatang'ana tugasindana national ngatang'ana nkatumwa So eh, hii ni nkatumwa provincial. France. Mkatoka provincial yes mkaenda national. national bado ngatang'ana ngatomu France Aha. na nachete korekodi gotero Hiyo ndio ya kwanza kutoka Kenya. na nero intang'ani go Ya kwanza kupanda ndege. yes Ndani ya ndege mtu ambiwe ukiwa ndani ya ndege watu kama Eh, Wajapani. nabende gari Unachiona una, unachisikiaje na una, Kenya ina, ina, yaani una, una, unaona nini ukiwa ndani ya ndege? endege kere koimoka nariere mang'ana makong'u kere koimoka na kere kolani lakini komoikire gora Aha. mwatebirwe ng'a now you can soften your safety belts yaani ng'a sibore emechibi yaino abwo bono emang'ana mbuya are nase nare goika ng'a kukukuku ase konyora amare Aha. gwa- gwasaba nyasaye gwakora gwatiga Eh, na ekero ekorandi egegosuka gwanisiga naende yagenda iga naende yasuka bono amara naro agokora ki amara naro agosuka bwa- bwabwata iga oigwa ng'a aye nakure Ehe. Eh? igo gokori na endege goika omoke na ebuku Eh, onya gosaba kwagacha So France ndio ilikusponsor mara ya kwanza kupanda ndege. mara ya kwanza Ulihesabu nchi mingi na hizo zingine ulienda uliendaje hapo sasa? echi chinde bono ne chicontract buna bono South Korea nachiete Sama Cultural Entertainment Japan Sama Cultural Cultural Entertainment under the French Cultural Embassy eh, Japan same eh, America nkagenda ritang'ani ritwakobete rigena nongwae Ile ile mzee alikufa juzi. egento kiare korokung'a omogaka oyo nere twakobete Oyo alikufa juzi, Saul Mugrabi. omochongi oria Ehe. nkoma twakobete rigena riria Paka Amerika. egento kiare korokung'a Smithsonian Folklore Festival Smithsonian omonto wanchete eculture orenge omo America okwete bono bagoika ba- ba celebrate after 5 years so nari nainche kigekang'iro naende nkaira na America egento gekorung'a guko net Gusii community network naende nkaira na World AIDS Day ngachoru goetera gotera kori gwa speed governor naende nkaira na America Several times. So ni kama kama suneka. Kwa ni kama suneka tu. Ehe. Eh, korwa iga mpaka America ne etransport ere ng'a mware gotumeka tata. Etransport ne serikali ya Kenya ekong'akanera, lakini nimanyete na chibesa chia Kenya buna bono iga 280, Eh? 330, 280. elfu mia tatu, elfu mia mbili tisaini, Twende flow. mpaka elfu mia ine, mpaka elfu mia, mpaka Kogenda na emilioni, koirana. kulingana ng'a nkerasi ki kiende gokori Yes. okorina. Standard. Eh, nkoenda na koirana. Standard. Okore Eh, elfu mia mbili hamsini ogende naende oche. Eh. Eh, ase naro ntaete koonia, Eh. eh, nare konyora omonto angorie ase otatire nainche ndara nainche ndararina neba nende. Mbakwana juzi ng'a kwaonirie oboremo gwakorire obo ng'ai ogende ogochi koonia. Okay, igo bono kari rimo naende. Oo nabo okoruta, ruta omonene. Sisi mimi nilienda nikasimama nikasema wache kaburini. Anataka kuja mpaka kaburini auze yote. Aweke X. Anyway, eh, wanamuziki wengi wamefanya muziki lakini bado wako na shida. Ni kama umeenda nchi, umeenda Amerika, umeenda eh, German, umeenda Korea. Unapoenda ukirudi ulikuwa unarudi tena na mikono tupu ama unarudi kitu ikiwa ndani ya mfuko bwana. Nagotebi ng'a omosiki oyo nobwate chibroka. Ekero nabo orande ng'umbu oirane bosa pi. Lakini rende, Nyasaye- Utoka wacha utoka Amerika ndani ya ndege bila kitu. Ekero chibroka chikoiberete mono, buna bono ng'inyorete ntwachiete South Korea, emetienyi etano, oria otoirete under coating company, ecompany ya aba South Korea rende bataete amang'ana ase ama cultural entertainment, iga ato atoprogeti. Rika tware kori elifu sabini chia Kenya omotienyi, etware kori elifu sarasini. So for 5 months oigwete gwani bibiti echi ne chibesa ogocha nachio Amekula- Still twatwara Amekula lakini 40, chinse 40, chinde buna America, France, Germany, Canada nabo okogenda gwacha kore buya. Okay. Eh, ekero abanto bagokwana ng'a igoro ya Canada bono titorakwanera aye titorakwanera ake igo rende ngocha tore ekeini kende twakoretera ekero togokwana gose na America ekero okoenda korandi korandi okoenda okorandi ang'e na ebituma gete iga omonto onde aremete iga aria onde akorete iga gose okoenda mpaka etown media Yaya, ne etown etown gati buna ase airport ere airport buna Jomo Kenyatta Ehe. nonya naende tokolandi Biku. twa exceed twasoa ense eyio Bikundo. Ogoika bono ogosoa reserve Bikundo. Eh, nabo chimbago kulingana na ase ogochi nabo oraende reserve gose oende etown Nilikwambia nikakuona tuko na mwende. Sasa anapoongea usisangae sana. ekero okoigwa America gose okoigwa na etown Huko ni mahali nimekaa nimechoka kukaa huko. Si ndio? Ah. Eh, Mr. Bikundo. Unachukua how long ndio utoe ngoma ingine? Maana kama tangu utoe kani tumengoja tumengoja mpaka juzi ukatoka kutoka ng'ambo kingine juzi juzi. naki natebana Gwetogote. Ah, ogotera okwo moigwe okoyia gokorokwa abagisangio na ebioto na mbwate buya na amatera nasogeti nairire emiaka korwa 2018 ntanya gosokia gotera 2018 yes 19 eh. 20 21 22 23 24 miaka saba Miaka kama saba. election Unachukua kama election miaka saba kama election ye Emiaka saba mwachete mukomerera Yesu rikori. no Aha. nabo natagete ndatimoka naende ndarigeria omosiki oyo twarure analog gochi digital digital eye nkietagete mosiki kabira ki naende nkararigereria abana aba bago come up bono bachakire gotera speed bagochera nka maete esasati kero yaigure korukia omakondo igoro ng'a embura yature gekwara manse egerete itwa nkara digital eye yacha abana aba ng'aki bakominyoka iga bono nairanire ng'ora nanyorire ere base baberete Okay. bono nasoire gokora composition inche ngokomposia ogotera like one year namanya gosoki okomo igo naki konya nare gokora kama mimba ya research ndofu kama research mimba ya ndofu research nare gokora Eh, inche ntaete nkominyoki bwango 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 ekiagera chinsando chichigenderete gotominyoki bikundo ntobwate abana musiki iga iga ogotegerera ore moyo ogotegerera kabisa iga kabisa bakabwate bang'oyera amaene pi oyo oyo tingoikera gose noe tari tingoikera oyo iga mbuya abugeti mwana musiki pi osigete ase gusia ase gento ki muziki muziki onde bwensi pi, Yani, egita, kuna wanamuziki okano, wengi. wiche bagwerere bagwete. Wanamuziki ni wengi Kisii. Ah. Ni nani ukisikia anasema ah, huyu chama hata kama mimi napiga, mimi naye pia napiganga huyu Mapema. pia. Muziki ki? Muziki, any music ya lakini ya Kigusii. Muziki onde bwensi Yes. omwana oyo ogotera nang'a amapenzi tong'ente ng'a ngotong'enta are etoni yaye Mechanic. iga are korwa ecomposition Ehe. mpaka etoni Ehe. etoni Ehe. eri nkongokia are Hebu nere tugusie noro moja- omosiki hebu ngotegerera tugusie naigoro. moja yake na ameimba. Moja tu yake ameimba. Tinkonyara Moja tu, ah, gusa tu ya. Ondere iro Ah, ah, ah. Nataka uguse mwenyewe. indi tutagakweti tong'ente tong'ente nere nkomochi gotegerera etoni nebiombe enchera bikomogana enchera Vikundo. akobana naye Kwa sababu sasa umeenda. Eh. Uko na video ngapi ngoma zako? Video ni ngapi? Audio ni ngapi uko naye? Amatera aria amakoro aya narusia youtube ekero nabaibi babegete oo nayarusia onsi pi bono nkwansa konyabanga buya igo mbwate chivolume 4 aria amakoro okoyia oko mbwate buya mbwate buya bono igo mogochikorora nasuteti like 3 days ago Ndio ndio tutalaunch tunalaunch tukitoka. naku mogochikorora Mr. DJ, nobwata Leta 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 Sasa imeenda. Karafia chisa chachire nkugore yanaje gatarise ino rirabe niryanka. Eh DJ yonyo kubwata gotera okwatebire okukuku. Akibano gwakoruka tatu mwana. mbwate buya ngosarore ngosarore Ngosarore. Ehe. Kisenge angusa hiyo ngoma mpya tunaenda ku launch official. Ayeyeyeye nanyorire gente kiante Ayeyeye nanyorire gente kia Lerondero nanyorire gente kiante Lerondero nanyorire gente kia Tobwataniriwe nanyorire gente kiante Tobwataniriwe nanyorire gente kia Makwelio kaga kinarara twatanane Makwelio kaga kinarara twatanane Umbwate buya Umbwate buya tosaruro umbwate buya Umbwate buya bakoigwete okobwata buya bikundo nobwata abanto nka iga aria nobwata abasani bao amashabiki abanamuziki bamino Ehe. kungu abana bao kogenda kogenda Ehe. tukobakwana iga iga bwangu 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 igere twabuse egente getosoke ojisiko gari etown togambire Apology kidogo. Before salimiane, umesema uko na video ngapi hiyo ndio ya kwanza kwa YouTube? eh Kuna zenye tulikuwa tunaona zamani kwa YouTube. Sijui wa- narusetio Ehe. esauri nabaibi babegete oo Sio yako. ninche nterete lakini Ehe. nabaibi babegete oo Ehe. ere muna hacking rende Yes. so bono nkonyachoka ndi konyachoka oko nakwo ogotang'ani Hiyo ndio ya kwanza. Yes. So to expect nini hii mwaka yote? To expect YouTube tuone video yako ngapi hapo? omwaka omogima chividio nkorora more more than 50 gwetania hamsini gwetania hamsini amatero maete nterete kare tware gotera amatero kumi na mbili Yes. limo kumi na mbili bono amatero aya kumi na mbili times 18 igo ni chiforumu ire ng'ogochikoba amatero are Fanya calculation. 18 times So many. amange 18 times amange mia mbili gochimoino Yes. lakini omwaka oyo bwoka 15 ngobeka ndo Kwa YouTube. So YouTube yako by the way utatuambia zamani mlikuwa mnauza santuli, Eh, compact, compact, nini huko. CD. Sasa hii maneno hiyo hakuna. hakuna Sasa hebu tuambie your YouTube account. Eh. Uko nayo? YouTube account yane Inaitwaje? Bikundo Baba Ehe. Official Official. 2025 ego ng'asiumeti ng'omosiki mbono nayo chaka because konya nerusana Kulingana na ulimwengu wa YouTube umeanza saa hii. eh So nikikutafuta kwa YouTube Ehe. ni Bikundo Baba Bikundo Obaba Obaba Official Official 2025 2025. yes Kama kuna mtu anakuangalia huko, unaangalia unapenda Bikundo, saa hii hakuna kuuza santuli, hakuna kuuza CD, hakuna kuuza Spread. compact. Kama kuna mtu anaweza msupport yeye, hata sitaki pesa mpe, enda katika YouTube yako account huko. Subscribe. Search Bi Bikundo Obaba Obaba Official Official 2025 2025. Umemonetize by the way. eh Umemonetize? ya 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 iko sawa Iko sawa? Iko sawa kabisa. Nataka watu ya Getembe tumpe 1000 subscription Yes. on top. yes Rituko ria rero. Eh, rero. Rero. Soma mbuya. Uko na simu kubwa Bikundo Obaba 20 eh official Official 2025. Bikundo nobwate abasani baga abairi abairi na abasani nkaria na abanto bande mbare iga iga abana mosiki bamino bakwana kwana iga abwo gatobunge iga ekundi. Nakwanire abana mosiki bonsi pi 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 ase abete bagusii tintaeti gotang'ana nyarebe na nyarebe mwensi pi ntomanyaine momanyete nimbamanyete nabakwanirie amaiga amange Togenderere togenderere kong'usa engori y'omosiki ogusii oimoke igoro. Yes. Nomong'ina one tinkomotiga maega. My sweet wife, oria obanyenyerete ee. Nilikula ng'ombe mzima. Oria obaete amatunda amaya. Oria obaete oria obaete ebusa. Oria obaete echang'a echang'a nabaete? Nomokristo are, nomokristo are, morigotumia. Namokwanirie aria enkare ase efamu yaye. JO, our, our boss ameniuliza nikuulize ile machungwa tulikula iko bado? Noare amatunda aria noare ase obonge. Omong'ina naro natiga akoburugera bono iga. Eh. Bikundo nisamee. Yes. Kuna wakati tulipata habari kwa sisi kama media, si we are media owners hapa ya kwamba Bikundo ameokoka. Yes. Apigi tena secular. Yes. Ameenda kwa gospel. Yes. Uli, ili, ni ukweli ama ilikuwa danganya sisi? Yes, anagotebia ng'a ekero narenge erusa, inche mpaka buna nkaransete iga, ning'okogete. Nimeokoka, eki naki gaki nebire kobatebia Yes. koka. Inche ning'okogete, naki gekora ose kotegerera amatera ane, buna bono ogotera okwo ng'a nanyorire omokungu nanyorire egento ekiya, it is biblical. Ayio namang'ana nkorusia ebibilia ime. Kwarorire? Ayio namang'ana nkorusia ebibilia. So kuanzia sahi kwenda mbele ni gospel ndani ya music. Igo igo ngotera amatera, Ehe. ama- amange amang'ana amange nkorusia ebibilia ime. Ase eng'encho ye chinsabi kunde obaba, ntaete ngotebi iga, amaswali aye agocha gokoboria ntomaete nokogete, sinachua nkwabatise tokino. Yes, yes. Nare Eh, gokwana noo kwarenge marani. Kwarenge marani. Marani. Eh. Okay. Marani. Eh, marani. Kabisa manyu marani. Bono bikundo, abana bagotakwani, gaki bikundo, nobarigeretie ti- Naomi esukuru are, Tirisa nesukuru akare, baba nyaboke akamwana akanyaroka kane ndogete maema takamobwekaine esukuru kare, Joshua omomura one omo- omonene naende omoke esukuru akare, tiga basome Nyasaye abakonye banyare Swali ya chisemi mwisho chiaye. utoke hapa nikufukuse. Inasemekana sio mimi. Wanamuziki ni walevi. Yes. Wanamuziki ni malaya. Yes. Wanamuziki hawana bibi, hawana manyumba Yes. kwao. Eh. Hebu jitoe katikati yao. Bona Swali ya mwisho. sitaki kujitoa sasa ulio kwa Kiswahili. Wewe nitoe sababu umekuja kwangu, Eh. ukaona pipi, ukaona watoto, ukaona ng'ombe, ukaona hakuna umaraya. So wewe ni sio mwanamuziki bali inasemekana wanamuziki. Wanamuziki. Eh. Lakini umesema Ambaga ati- nijitoe. ali- ali tu ali. Siwezi jitoa sababu ulikuwa kwangu, ukaona pipi yangu Neno akakupiga. yako ya mwisho Eh. ukiwa ndani ya Getembe television ni gani? Tosabe Nyasaye atokonye kiara chingaki tomenyete ne chinkong'u chiomoerio. Hiyo amekuwa mhubiri. Kweli. Mwancho omorigereria ogetembe television network yabu no togoikera ase omoroberi bwetwana special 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 Extra. Friday is extra Etuan, sema etuan. Etuan, Ehe, Friday extra. extra mapema Kumbuka our DJ walikuwa our boss DJ O. Alafu our cameraman mwenye na hii kamera hii mwenye ako nyuma yake anaitwa nani? eh akamuntu akagatambi Sakayo Sakayo wa Getembe, Sakayo Shuka. Ehe. Lucas transmission babe ni nani? transmission ori niga akorukuoria eri nere oria eru nabo akorukugo nere oria oria Hii program Kwerende. hii program ya Etuan ni extra program ndani inakuja ki- each and every Era rituko ria juma chuma rituko we are we na ex- Friday expect more. DJ alisema hivi Ehe. kama uko hapo nje nataka ukute na wewe tujidansi na wewe kudansi tu sio mambo Eh, bono aba bandu gwakwana bekwarire timariete abo etori nerio jirinde iga rikorokwa kaba omwango kaba omwango okorogo kibacha Eh, oyo makopia serikali Ehe. chimwaka Jameson koroki bachiiri Tunawapenda.